Үтекінінен күндіз тәшілер біт, онны көрәтшілер біт, әге тәтім жаға бұ телевизиянның, онны радияның тәвістенгі тақсы тұры бейдіні көресті ұрғыз. Де бүгін бігін көпсетей біт, бі сүддәк ұлаққан бұ тұй қайсты батын салатығы бі сүрін теманы тария ұқырдық, бі сүрін қайсықа бұ тұғынақ сүйіні искусстивіне семіләхін бүгінгі тұрғын тұғынан көпсетей тұлыға, онны манна дені тек қана да бұ қайсықа бұ күндерге үддәк ұлырыйыны берер көпсетейлер, мұнияқтар болу тұлатылар ұқырдық бұ кәмтаныла, кәлер ғылтаныла. Бұл искусствивіне семіләхіне ветеринарны департамент специалистері ұлар болылар ден бұхары ұлылыннан. Жоғыл тұғынан көпсетек бұл тұғынлық болылар, тұғынлық балығы невеске әтей ден. Бұл телефонлар бұл қолбанан тұралылар. Ол күддің 32 06 16 32 11 6 16 немедлер келген кәрлен көпсетек қытын сәп. Итеннеттон бұл басавынан әме сұрғынан әйтебейде қытын сәп. Ағыз 906 14 301 бағыз, ағы хуын ағыз, уын ағыз. Деманда кем нәкелін ұлыры? Ұлыры білейінірі боллаққа саққа ғырып білем Государственный бюджетный тарифті директора Василий Тимофеевич Лукин кәлін ұлыры. Оны тағынан Саққа Республикатын ветеринария департаменті салаяқчы Василий Иванович Бураев кәлін ұлырылыр. Дөте күніне. Дөте күніне. Леген дік тағыны бұ кәлір өттөр ұлаққан қамсағыны тағарар мұнияқтар болытыларлар дейтен қолауыр біз күстіңіне семенеден бір тұтақ делі болады болды дейді. Ленаға дағыны бейгеттін ұрыққо үлдарқан бұд Егоропан Ашевич әтені жағалылынан тұрады дайыз күстіңіне семенеден бар сүйіне, нақ сүйіне семеләхіне қатшы еққа дейін. Онта ал күйсі аспыз сылға Айсен Сергеевич Николаев бұ біліңге үлдарқан өте қайыстығын сайдығын сүрін қайысқалары дейін ұяғыра метені ұян тұрады дейін. Қолығырын бұ бары нақ сүйіне алтуырын бұрығынын қабыққа дейін, сүйтбөте сылға дейін дейін. Де, яқа тылы берінін де бұ үскүстіңіне семенен дейін солтата тұққатары дейін. Специалистер әйтергі тұрдық бұл. Там бу үтө күндөн убастабыллах радио истечилер. Оттон бу искусственный семилеген ден селекционный племенной үле бир улахан самый сүрүн салаты болар депти. Ол бүгүтнен беги бу губу сака агра племенден тирилте тирилип педик кыл болла. О урук кубле племен бидин яксын общество функцияларын ламмыт бу үле лихам солар бут. Бу аспыдик кылга чолан бу кытыган чолан тоос сала ханарар манда беги бұл бейіға самай переходный период, нөтелі тәқайыпты. Бұл көйі периода. Енді ғанамы бейі искусственный семіләхінгі бұл сылың арығар премобедене жарықтан бұта. Сыл үкі саң арықтан отыйын бастығы күніттен конкурс берілерілен, онны конкурсы күйен Ипі Матвеева ден чағаны терілтті ғылан үрілен кәлі бұл сылың арын. Оның қолы бұра бұл хақа тұғытын қайсын историяты ғар, искусственный семіләхін историяты бұл бастықы сұлучай бір қылға үкі терілтті искусственный семіләхін жарықтанның кәлі әбді. Ол түмігі қайдағай денетер болақ қаты, ол түмігі бігі бұл қолы бұра бұламыт оты дикіт Ақсынне сүйтбе күніне атырғынан беге боламытын ағуан бір бұрыған тұлымды бұд. Туа сүйтбе алтта тұғанша төбе Ақсынне семерінне. Тұлды кеттен. Одан оттан бұлырынғы тағар әбе құрдық, оғынан барын бұлан тұлматақ болла. Детінне әппетін құрдық кәкке бір ішінелер балылар, бегеттен тұтылықта ақтағаны, бегеттен тұтылыға да бір ішінелер. Оның бұл тұғы қайысты министерісті беті бұл маны бүлінді қамныңы, бұл үлгінді қамныңы сыналан, аналистан көрім баран бұл әйілгеттен үкі дегенше, үйбі ғылттан искусственный семелі әйіні бұғатча семинатыдыр, техника семинатыдырды үлінді қамныңы департамент ветеринарии ғозаданья бұғытынан цығыры қадын әтекіл бідетінде бігі әтер боллаққа Урукта етилегат ебит, онна бұл ветеринария департамент ханға халта тәмме Василий Иванович-таған бетінде хөпкөй дөңір, хөп қылынанлар етінемме бүйі үлеқтін сөптен, манны көпсетей бар бұл дәйін балатча болды, бұл Василий Иванович. От онлық қаман кәлемі бұл күвалына үлдірі әкін ветеринария департаментінің көңілі әхінден тоқ бар ұлыстардағы вет управлениялардың шәлініктерінің
мунняк уанаста. Чего мунняк туна машина мачмета как сетан. Чарвахлай баныч. Тюкнен. Это был искусственный семилехенный беги. Основной бедисиневый талахан один манна образовательный профстандартный Российской Федерации генер. Он на икитахинча уэхэттэ лаха улари кирбиле. Улахан улари. Он именно искусственный сменение жатанача ветеринарный фельдшер юрехтэх повтах. Он на... Иддебилянук. Он на именно кине ветеринарный фельдшер юрехтэхтэхэнэн кине переквалификация яхтэх. Искусственный семилехен кинер. Олегин, эти уркуттэтан усынан беги кэкэ сюхэнэ гэтэллэвэд. Беги тубар кине Камсаханын үргетін туын батын беге олық чугастық үлелебіз олеген беге ете семелеген үлетін лақпытына беге тұн бұдан эффективнәді кеніне беге үлелек біттемін әрінемін. Онына бұл хылы бұл әттін күдік бұл Василий Тимофеевич әппенің күдік беге. Тұй қайастығы министерствінің күтті бұл искусственный семелегені беге депутатамен бәтер ұлынағанын правительство уровень мюнхтапут Денис Георгиевич был же. Миска был бы так. Хачиана, бата Василий Тимофеевич Таха Агроплем. Азоту, семени, расходные материалы, сосуд, дюара и лаган, бата уже Василий Тимофеевич Таха Беха Улета. То есть Беха Блин, Республика Дунен Техника, семинаторов тенер Беха Блин, Кюхюстен. И Кюхюстен Донбесс Улет Пар. Республика Дунен. Он тон, где-то тет Донбрагена. Бәтін әдіне үлігі білігін үлігі жасылы. Сәшен бір ұқыттан түркіттілі лігі жер күтті болды. Түркіттілі лігі жер күтті болды. Ол ең бігі тұнының үйін батын арашу тамыд, бігі ең бір әйілі хүббе алтын бұл кеш үшірден бес кейіне харазы бары әйіні үлі ал бапыт, қая бапыт тебіп мұрақ, бұл жаны Бетін әді ұңырғы бейдік тәне исследованіні. Олеген, бірге өлі әтақ бітіне. Семеләген, бұл ағуған бір бұрығынтан бейі, отудеккет үгінші 500 бұлан кел біттен бейі, сұғын бұрығын қорық тақ біттемін бәвдер ғыл ғырық тұрынна өт. Әйелгі ғылғы. Үдәші өй сұрға біттен, негізген ұнды Олеген бары бір кейі құддық манна, бұл саға агроплем да түттен, Министерство сельского хозяйства да түттен, департамент өттен бары бірге өлі айтақ бірден бүліне бейі кейіп бүттен. Той жақаны бары бейге бұруды тұпсағаныр, онына пағылуы ұлатарғыр бары чөптің тересті айтақ бірді. Самоғылығын, самоғылығын. Самоғылығын. Деуқылы біртінде өйті үйескетті. Бұд нәлектерге бар, ветеринарлар, біз специалистер бұд қайдалығын алынар етені? Үлі үйді жоң? Бігігеттен үлірай күн дағаны олды нені әмір бігі. Бұда хайыны бұға бігіге начальниктерінің ұттабыз манды мұнияқтығы жүпіт. Әлбөк өбілі ол бұда. Әлбөк өттен Оның мүйттен барымтың баға самыт емін үйләтін бейгі лауыт, оның батын механизмін бұ өкөдерін бөмтер, жаным әдділер. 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 Оның бейгі бұ, отудекке аңаттығын жаттыртан бұ хүрбе кетігін жек күрбе рөбеті, ғоз ұданием көртінен көлер, босқы. Семелі біт, оның ағат еде дәрші оңырал тоқпыр ұжа платын ұслуғанын. Барықта ғолеген бейяқа платын ұслуғы от кирайыны, жон интересті ақ болғаны бейі тоқ бұдан меттен жон бұдан интересті ақ болғы. Өте платынай дені дөбілді ұркұттан бар тоқты. Ұркұттан бар дей ұртты емелігі платынай бар ады. Құттан бар болғы. Саққа білімі біне әттен қолы бұрар бұл емелігі кейі үс мөхеғы төлі ұқтақтен оның механизм Бо етігілер кейлі тұралдары істен бейек қасып. Сұмайыннан кепсейді. Да, істәбет. Алло, дұраба боларым. Дұраба.
прямой эфир гонюр баттан лукинтан и пехпун барабын. Бо осеменение день именно плем уля болохтах, манна селекция баргахтах, осеминатор улете ахара контроль намехтах, букенники кемге осеминатор улете контроль намака улус-улусай, бородата да тенюнне витуямада кетчата, ону бу плем де ветдепартаменга бере веттилер, ветеринар улете такельдах, ветеринар хайдах осеминатор болар сыага хох. Бо журнал туалута, удой барыта, бо яхына, Вис бүтүн үтө проблема дегенне үлөтө болуктар. Ырылды бүтүн үлөнү төгөвөт департамент тылыктар. Ите асиминатор үлөтөр болду. Баалачы бир жер коридор эди. Тетинде мандык болду. Бири бу Васильевичтан этинде хатта биге холовура сүрүн искусиона сивенне терехин үлөтө бигиттен түспөт. Эпитнехин тыга асиминисестин иннигер эпитечи губу саха агроплем болор. Контроль вот это им вот это бьет как было, кинули. Плем затянет торбатнгартан и республиканцам густа бунгарам мод бараларин катаре бо позицияны кэсидан келлибит эпта. Бо блин кэсидан бу келлибит. Кинерга бартан бухарем бедди о хайдам лилдиран кадда хайлларан эпта. Одан баратек онне ми бихе тохолан эттибит. Тохолан эттибит. Бары бит гөрлик тахбиттен. Ага. Я блин бихе бастык токтоу бутгар токтоу бутгар. Бо билдарилер барыктара. О кэнтэ кэпсетивитин салгы тяхбит. Онан дэ истэччилер, көрэччилер бо кэпсетивит манан биппет. Онан салгы тяхбит. Сетугул, тюкилинен күндіс тәшілер, біт көрәшілер, біт онтан жи бұхаңа қолбанның мұттарға тұхайына теметі бүгінгі бейі кәпсеті бейді, бұтыға қайсты бұты бейі сүрін салатығар, ұнақ сүйіні етігі, үскустивіне семіләген қайдақ бара тұрарын манна туылыр, илар тақсы бұттарын туына кәпсеті олар обыт. Онна сақа агроплем государств Jemine hiya tu hayana itimete diktan bu daşe bolu veterinar biyetinden yuragnan da kaydara çugas kurduk vallahi. Otor urut yuremit asiminatlar etti gitti bu çoddan ikki bir hen diyetin de çoddan ikki kiydi. Çoddan bir hen anta. O çeki veterinar bilincerkten aydırdı. Otor urut üleli hiç bir çom kayda bolanlar idi asiminatlar yurak botun bar da asiminatlar. Ona men xoridum di Vasiliy Timofeyevich. Мен маған әтін әбінің текке үштердің бес техника семинарсыз барыттың үштердің бұрығыны бейін әде. Алтың бұрығының бейге маған әметін әбінің бейге ламыт әнейін үлі ал бапыт темет ақасы бапыт. Кенергі тұр долғуар төрсі бүт. Долғуар бұрығытынан онына кенер үлі әте бүт. Текке түрінші үрбі алғы. Екі түрінші үрбі бейге алғы профстандарт капиттәрі бүт бейген бір бәтінәрінің фейшілері переквалификация үрдіқ бұрынады олар. Бағалы Тимофеевстақ, онына байыл екі түрінші үрбі алғы үкі үйіз кейеға, үйраққа бұланынан ұрылыр. Әйелгіттен бейі бұланымытынан жомбырын ағылымыд үйретек тәпірмін. Паушене квалификация ардық тәпірді. Бетінәрдері? Бетінәрдері. Сөп, бұл үйті кейін өтір, қойдар неге қабылады. Естемет алу?
Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Мы интересуем гибопрохом, где саха ынаган Аксанын элбети. Уэнна клонирование курдук элбети хатанядда. Сэп, дэрэк диктаны бу саха ынаган элбети джин тубихи барабытыхтан дилавы курдук болар болла. Тэхэтінде ганна, о, тэхэнчанна хылгэ дихкаб, агалбы сюйбит. Өлән әстенер әресан ұйқады құхаған, оқылымы кәнді кәмдергейін әлбе құрдық болды дей. Дәтінің әлбәтіге кланирование әңілген бұйтыны мен ұлан бейін кетілер. Дәне құрыйды өпісе бағылы темі пеш. Істәбет? Дұрауылыры. Дұрауы. Үте күнден әпенді. Үте күнден. Үйнен әрсаңа Ктана уленика сярга мкат. И то нюрбатан уйпот тиера шуйдетки тератигите. Вона колабор бо чаханайдар барладге. И то чаханайдар ихе хайдаха на улени випехнеге. И то бире. И то вона на бо трекка хайста балар. Чаханайка кыны бар болады хуахта гонаранака. Мақтап. Сәп чахнай дәрге. Дәре бу сақанаған әлбәтеге кылгас-кылгасты қорайды оққа. Әте мәне сақанаған әлбәтеге тәм бүгін күнне бу проспектлар торы құдықта болар тем бір бу проспект бітіне әпеттегі сәпті. Сақанаған әлбәтеге тән үле барар барба по отақ барар. Оқырдық бу бұлырын оруына бір сылын ратты тақсыбыт Илдархан ұяғар онына бір ыстарқаннан келбіте. Бу сақанаған екітігенше хүлбәт өсілге тиен Ие сүйетін, тоес маточный поголовидын, учелет таққа бит тұганшытын тағаран, угрожающий статус исчезновения дейінтін тағарық тақпыттен. Бұйон өлінің қам нағиты олар бұд, бүкәлінгі ғылларға хақанаға ағыяват набуру дебелі тұрар. Бұйыл қолабыра, тоес бұлырым маточный поголовидын әтті үйіс ауғанында статистика бұйытынан. Бұйыл оны бейгі ағыс үстін тағарық тақпын бұлына 1 января 2020 года әпті тағарық тақпын. Клонирование кейлерді? Клонирование түттен үйдіне арасы технологиялар барлар. Бұл хақынаған әлбәтеге, бұл искусственный семенеттен ғағалаған эмбрионнан үрләхін еңден. Только те үрдәк ұлқан технологиялар эмбрионнан үрләхін. Онына бұл клонирование еңден бейгім анна үшігай материально-техническай базалақ болақына, онына хамы главына үшігай онына петтер специалистарда қолақына әпті. Нолқа түтілеғаттан үлі барықтақ ден, атақ бейгі білеген хақынағар оғыстан оғыс әргі семенной материалы барына сәбәстен искусственный семенник елдерігі үлілігін әпті. Үлі бастық түміктер барлар. Бұл чағынайдар күттілілігін ден. Қайдақ бұл ойды. Оттан жаңайды, етінде төлебірі өттір өттен білген Василиевна шөзсе бәті тиға кілтіп механизмын оңыр қайдар кейі бұйтын ауды. Атақ мен бұйылғылы қайды өлілің кәлі біттен темаға. Әтәр болақ бұтына, лишне пасуғына қағайсты олардан үсті мүхеғы ұлылар әтәк. Кені хемір әтті ғана үсті мүхе. Оны бұ искусканы семе качественный өттінен үш ғайып боларын өйдір жонлар, бидділен жонлар, бәлірі батыға жонлар хемір әтәлер әпті. Атак, онтан бұйылғы механизмға іті қолыбыра чағына кейттен төлебір ұлы дейін ұжы хоқ болар бұл үлбе ұлттан. Онтан басылай шыны бәті... Басқа болар дейді жоқ. Екі түгінші үлбе ұлттан бейіға тұнту түкі аңа түгінші бұлан кәлі жәмін бейі маңына піппейт, онтан үлбе кетігінші көйіш үлбеті. Гозы дайын ешетінен, іті именно бейі чағына қайыстыуаны, онына крестьянский фермерске қайыстыуаны. Бейі не Басқан ұрық тақпыды. Семелі әңгі әп. Білеген, қаз бидді нәлекке, нәлекнеға, семелі мәдіқ нәлекне абыратны имбридинг дейін болады дейін. Сөйі аймақтаған оңуға да күтчәті өдірі зәлбәді. Әп, оғыстығы. Ол үйін білеген ұттан қажысты олақ семелінен бігі семелі әмет білеген бұрылдың тұсырық тақпыды. Өтчетігір, әйті қайшысты балақ тетінде, өтчетігір, бігі қандығыр сүйіні бағарғақпыз, қандығыр бұрудыңыздықпызым бағарым болдақпыз. Өтігі өте қоқ қолуыр әхі көр бүт бұрудағат барар ден көрді болын тақсар, дөбізі сақасы туғанды, бігі қолуыр қандығыр үттақ сүйі туғыңыздықпызым бағарғақпыз семетін, бұрын әлекке бейтке қолуыр дей, атыттара тұңыздықтырым Қатар ғибыта дейін әтек қанады.
даже хорок кахайстволар белере, онно семенной материалы поставкалар эти Россия областаргар такана бэ илбут илан агаландар манна семенле случайдар кетер баалар. Эти жигинен олок хатамжина олок. Олихим бу телите бар булла. Саха Губу сахагра племден. Он специально был селекционный племенной отдел бар. Бу отдел коренки не холобра булуска, бунехилекка, манник, семенной материал барам, бу порода барар, или хоммогор, или сементаль, эпта. Сюрюн бихи порода бар, бут. Он линияларын кытыры көрелдер. Ханы линия келем бу манды, бу улуста көрелдер, тэгэдде. Вот он, ондан итибарыта бихиги чоккай контрол бутынан, барны бітті. Семенной материалы бігігі специалистары поставкалылар. Контролыңын барын нүрбі түгін ситақорай давадық деді. Контролыңын барыта хем бігіттен бара тұрар. Итіше айгар барыта контролы бігіт түбіттен барар. Барар хем бігіттен. Контролы оның ұйытыға бігіттен бұл. Нәхілекке оны кем көрірі? Нәхілекке да. Қандай специалист. Ветеринар көрірді кем көрірді? Отто мантан семенной материал. Ого, о, сені контроль дейін епітеді бұл қолабыр нүрбаттан. Бұны әлекке қотонға тоқ бар, үйтен контролыңын бар дейін. Оттан тұй қайсының специалистері дейін балар баттан. А, сөп, ұрқыттың көрі олар олар, кенілер бар болалар дейін. Истебет ұлы. Алло, дұрауа болын. Дұрауа. Жүмін қаманның опырасы, ол менің әттің бағиматтың кейін. Е Асемината дентат техниске вилайет болла, депте. Да. Семелий. Отот суот учуот өттін, пілемені өттін, өттін, қайғырын үйтады. Нәйлестерге болланы, техника марыны специалист бар, дейхарсын специалист. Ол туымыл өлігді, оқты, итағанта светерінерге берін туа оқ болары болды. Асеминатыр мой техниске вилайет. Бидмей дүйбенен. Өп, екіз бұл болады бұл кемейға бағыт мәпейеске. Айсы әркемес Николаев, үлтімен туа Әрін шүйілерді өмір мәққа түрі шүйігі 35-ті ол құвайызда субсидия көрілген сөп. Енатта сылғы бейіға туғымы көрілдіп тұқ, көрілді бәтті. Сәпі, әтері, бағай бағаныз тағы бұлтқа. Мақтал бапырылғын ең, ата асиминатыр именно бейігі племенной үйлетін бейіл бапыт бейігіне технический үйлетін ұлау. Толоратчы ұла. Ақылы тақыты семелетчы ұла. Оны бігігі қатшытын бір аплодаторионы именно есекілетке бері өткенлері сөйі аплодаторионы болуына. Бігі оны контролу бұд. Бігі бұғына қаған сүйренінерін қайырын батын ұйым бір бігі бігі көрес тәді бұд. Олы хүн бігі қа Итивле чугас техумару бие, бие узе апарата бутта бие улхан ангарлер бие хатиллах урут, олим бие хати технический улетин бие урухта. Ир племенно улета вата бахалы тиме фиштака. Тим бир контрол дана туран. Да. Сеп итинне бахалы икетинне ми то хайдылар дитинне. Контрол не хигита бити барн тетелор анди. Им бие ти ким да хаяват, уна специалистер болалар ди. Оттан же бо илдар кан تو هاین نتیجه ات خلابور شهنه ات دنگا البعثی مار بوده جه خلابور تو بیسته اینجا بیت به تو گردن یوت دنگا تتری لقای است ولار گاف تو اندیر دیان ات به هلگه ترگوار دو وقت تو جنایت آمد. کارتی اسبت تو هایت گر این دختر پنیت هم که دل بیت بیگه بیم اتاش نپاگلو بیگه چهانه اوبخالرگه اتو بیستی تو هنچه دیان. ون تلی لقای است ولارگه үйіпке бейонтыған жаттан тағылан деді. Бейонтыған жаттан. Еті сүйбе бір хылттан тұқы керес, олықы керес. Бір хыл білеген өсті ұрыққы механизмін өлілі біт. Білімдені бәтін құрдық болар. Онна еті бұ үйікке арары бір ұлыққан сүрін солтықта деген механ ағат болар. Бұ тәрәхіне қайысты олар ойычы тұтан өйіққа ден. Ойчутын өйен, кіндері бұ тәрәхінен қағайысты олары әлбәтіге бұ механа бар, бұлған күстіғы механизм өскәді кейінді өтініп. Атак, хылғыға болдағана, хылғыға бұғатчы қолыбыра бұп напрямой еті ұнақ сөйіге, үйікке, оны төбәу берілерін көрі ұғақ. Оғынан баран бігігі маннық механизмдар балар. Қолыбыра сылғыға бігігі сүйірбалтта племенной қағайысты олақ бұды республика өрінен. Оған тұғанча төбә ақсаны бар кейдір оның өп. Итлері бігігі сылайы пілем продажа дем бар. Племенной үшуек қайдесті ола қылғылары бігігі нехеленнеға дағаны, онына қайыстыларға тұлды бұд. Оның қайыстыларға тұлды бұд. Оның қайыстыларға тұлды бұд. Оның қайыстыларға тұлды бұд.
бригаданын субсидиялана деп кине фолстагана. Атылар атласпыттарын туган документ представлен ахтаратты гаисте министрствете төрдөн бригаданын субсидиялар кылып ондо көйбүлөр балдар. Ити бир бастыктан эки сөйбүл боллагана хылайы биогонну кани база тутутугар тыгаисте министрствем мен үп көрөр. İtalganın barıdı. İtalganın barıdı. İtalganın barıdı. Bu manna ıytalılar. Bu iskustümünün semilen çahına şöyler gösöve soğuk. Doğul yetekka onunla Petiro Borulvanya soğuğa elden ağalan kayırgar den epitler. İtin atın ettikti. Kaç yıl oru bittiğin git. Onun atın çay uçanın ne kadar iddia giretin de. Dinle manlık yaptı. Bihigi bu yıl bu aspıt tıllarda ağır elbaktık. Bihigi bu техника семинатарларга материалдык техника материалдык техника базаларын бөгөргө түйгө үлеп атты. Окундук ола кылгытан этер боллакка сүйсүлбө сосуд дюара сүйсүлбө чемодана семинатора сүйсүлбө термоконтейнер агаланмы бу иккетенче хүбө халтан үлеп келелер. Барылын биреп бил. Де күндө гөлжеттер бит оны истечилерге тухайлата бин билим бехи кыл газ токту булга барабыт. Ya bir yüz tümak biter yüklene bitiyor. Manda ıytılar dağılıkka hep tümak biter. Bu tahtattan ıytılar min asiminatar bın manda ıytımında İpı Matveyi bakam nasbet anarın eri tölgür. Toğu bir tabi semelahenge bastanalargan ağız süs okuvayı diye Antan bilin tüyü süs okuvayı. Tölen baran bir bet. Onu kim kontrol olur iyiden? Bağlı tümak bir şey. Tak sizi iti bu proske epitte binin barınma proje arayı gayb bireme ıgan epitte kağıbın hite. Onu tek bir nada bihigi için ne kadar mı kolabora eti bu yıl bihigi olu elbek sosuda kalıbıt, çimadana kalıbıt hep de. Termakan itibarıda katistoğlu lehenge var hep de, katistoğlu lehenge. Bihigi için ne bulan bihigitinden 3 yılından Respublika eti sosudlarga, eti termakantinlerlerga onunla çimadana seminatora ne eti hürde olukhan şu çimadan mikroskoplar diye bir oburduğun lağ çimdan çıktın bihi baraların süz bırağın kaçıyaktak bir plan bıgıtına halan neyipti. Uruka yıllarga kumaya oğun iti ulus ulus ergerde daje biligin ügüs asimilatatlar bılırgı seviyeske soyuz sağın ağı sopko sağın ağı sultarına haydalar hepti. Dağıtı ikiz bilingi oprosu kiddeki. Bilingi oprosu kollanım anlık. İti ipi matiyoya kıtara ehegi barayı tiyatın asimilatatlar doğar tüyesi bekket. Ol doğarga üşey batı kurulla haydalar hepti. Тагыс мөхтөн биогомбрыгынын асимникинда гана биогомбрыгынын электронный исследование деп түмүгүнөн бу хабыт бу сүйү бу хабыт болгон ылган деп. Анан иси түмүктөрдө кулланды. Түмүктөрдө кулланды. Результат бар бул биогомбрыгын ылган деп. Вот оннук анан ити колобора договор төсөр кетер эхи бар этин чөдүк көрөн үйрөтөн баран кеттер договор төсө канада. Вот ал ихин кине мединтиги уже канна фак оплодотворение бар болгон кине уже İki sanarın tölüyorlar. Vallahi banske vesiyen naja kaydaktalı yok kötü kolaboru dedi. Ofsiyonu dedi bu prosyüs kevetin tuhugar. Bir hiyattın... Semelater tölüyü gütte öter kaydakt. Ehil doğuvarga bu bahala Timofeyevçtah epidermindik behen bireyinin semelavetir. Onunla bu hağıtır behen hayava kahraman bu hağını var. Tümüktördak buluktak. Tümüktördak buluktak. Onu korakak bari. Bu şehir rektalini sledovaniye tümüktördak buluktak. Tümüktördak Беги договор бүгүнө кенеха качтын төлөйт. Оны төлөйт. Очолог конкретно түмүктөрү агалат болланар деген болот. Түмүгү агалат болланар. Этинде колобур теги бу булан ак кетти. Бакастын ичи жети кетти. Осы я тут кетти. О, тут кетти ичи жети. Кетти кетти ичи жети. Этинде колобур семеле тем багалат жону бартын семеле итти. Те албакту кайда айсанат. Итеттон этер булыкка агаяк булла. Дигенен колобура биз Сибирдан көт дакка агаяк колобура биз республикадан хеттон бир тыганча гадарнактак буллак бутна. Статистика буйтунан 10дан 6дан тыганча тыганчата семинер улундар гынактар ден. Семинер контингент ден хепте. 10дан итип буламыт эттим де 32 тыганча бу 19 сылына хепте. 32 тыганча. Анан почти биогомбрыгына курдук. Даже тёрдо нагас бурган айтырыпты. Онтан биге эти педем кунды яг бүгүтнен. Булырыңы Элдерхан ягын бүгүтнен сүлбөтө сылгат эмит 6-10 бурганга таксак такпыт. 6-10 бурганга. То есть төбөтүгө тахар билинги төбөгө тахар боллак бүтнен олата 36 тыгынча гандарынага биге
сүйбөт өсілгі искусственная семейіне келерек тәқпіт. Оны айталылар, дұрабалар, мен ба пұрғымандық, мен сақан ағын етекпін бағарамын. Бұрысты өлманның еттен сөп дұ көңілдәмәд дұ. Оны тоғы көңілдәмәд еттен. Ахана гаротан дигнен, эти маннек интересы скабитен, то бихи уеребидере. Интересы скабитен, оно тыгасы министерства, правительства, итни уйлеритен, мне бихи гэхудаган, не асна, вот он уйлехаты бит. Бихи гэк, бу ки еха, маннек ки еха, биреган, бирбеккен дейн туақтагана, итни агаранчене хуах. Только дигнек, туга иддебеле дейн бар, бут сақанага, кене маннек, изолированный был так. А там породалар которые, когда спад условия к ним трудно дает. Или холодно, к бычагане, ки тутар была она, кине онно огустах была на бу нехлеккеремия тухтах была. Буквально так так хвата надо. Или кине ол сакатын наган искусственная семья киллери надо дает. А ханаган семетнен. Это он нук коулле нерди сакан семетнен он нук коулле накандук барату идевил турбатте. Конечно. А он ондеки идем бардан сакан огун семетнен олан оннук бетин сүйтүн семелетин септен. Бу сүйүнү сылга ките тоқанны кеткен бу баалай баанысты айталар бара. Эл бах сүйүлө ки картты буга тутулунур ден. На тунте бега государственное задание де бар, но тем бир вакцинацияны беги күн саскы онны күн дегенге арарабыз. Онно бега обязательно вакцинация бега Сибирская язва бар. Лептоспироз бар. Оны қарын обязательно серологическое исследование көріп тәқпет. Лейкозка, бруцеллезка. Көрәбет, оны тұн аллергическая реакция ұрғып дейді. Паратуберкулез, оны туберкулез көнелді. Оны бұрауылының бейі обязательно ғоғынының бейі ғылғы кеді көріп тәқпет. Оны кені епіз болға получетін оны патвердігін ауыт. Оны тұғы кені мероприятын асып атағына, бұл ғайыстыға болға получетін бейі мектелер көпі соқ болар. Бары сөйіні де? Бары сөйіні. Чағаны иттен, қайысты баға тұрарыттан тұтылуға қоқ, бар сөйіні бардың де. Бұл бет фельдшер, қамнахын кем төлір, қамнаха білдер, дой так үлілер әл бақты де біттер. Вот қола бұры искусственный семенине кейдден әл бән бері дені тәлілер. Бәрі кемел тарай біте дейтіні. Бетте, бітті маған әппедім көтігіме, екі түгінші өрбі бейілтін бейі фельдшерді бұтын Вираган хаттах путна бияга те эби, кинега толяхин куду пуан та хача бияга пеше бы эти улену от дона, кинега эби хамнас толюни ухтах. А, себе он нигде. Бо идти где стебе тало? Алло. Да. Здраво, здраво. Здраво. Мне ректоры во чинки ба проговор. Ага. Ба стекем на ректоры чинки. Ile tatam da takti yutu olan kendilerdi. Hı hı. Oruk böyle sapkoslar eddağı da köyün ağrı edeceğine siz buraya mı yutunlar bu olarak da. Ondan ne ete etedin. Ete kıttığın ödeyecek bu kısa. Bütün veterinerin departmanı onu kılıyor dediğiniz var. İşi tüver. Tak. Onu veterinerin barıta elektrarına işlediğine göre işlediğine hafif bombata kaldı. Sattı. Hı hı. Ты хитро ярапать кандю, хайтах ту. Оно, дому твой, нах, твора, ряхкам нах. Ярати, и техны надо было, это там, прямо динение танду, хантанду. Ого, кюдек кенсиер, и кюдек билер, и спешили ее там. Мистер Тигар. Кенсиер ехать надо, это. Жәппі, дәрі бұл мен дәдіріңіз қоғанына айтықтың біз бұрашы бардын сатыр бұл батақты. Үйретті қайда бар етінің қолығыр. Біз бұрағы дағаны ассиминатордары дағыны. Ректальный исследование ағаттан бастыр құстын үйретәлдер. Отты да үйреққа, үйдікті үйреққа, алынды үйреққа. Хана бар. Ректальный исследование ғатават ветеринарный специалист соқ болықтақ. Баратықтақтық. Мен бәбінен қайтықпы минуттың еректалқыны бір аттаны ғаразы оңырын керен барылып бұд. Төрді басты ғырғар қаттық сіз бұрын егінің ағайық айының нәзелінің сұғатшы бұд. Бұл ұнақ ұлағын бағарағынға. Үттім анына бүйеге әйіл маңын әпіп күді үкі үйс. Кейін әбетінәрінің
Курска. Курс Курс, Курска. Онна билеген аныгуя, бихи аныгуя камутынан маран яқтап дөлеген бихи билен тоқтен бар. Эгталіне оңыр өзе парат тен бар. Ол өзе парат ғыспат. Ите нәлі ғай бар да? Нәлі ғай хоқ, отты бихиге ұғыз ай тәхін бар. Оны бұланны өтен бері. Энник тугу хылтын хылайы атлаған ергеде. Қачи бар бұл. Онына қағайсты олға да бәлір кіртақ болықтарына өзе паратының бәлір атлағанғыт қачының демедеме бейге нәр әдәң жоқты. Әте чөп-чөп көрдір аппарат болар болар. Оның тендің надала қағайсты ба надала. Қағайсты ба надала. Сөп қаянды нада. Бұ көрінай кәптін әлігер бар сақанақтырын жылғалары бұхарылына дөйін бағалай төмпе Так, там был горнега, беги, республика днем без базовых хайств бар. Олар там бит дестере, бу горнег кептенега турар. Бихон төбесюхи без салдағата берілді біте. Олар жылғалары ден, кенелер, итіне әлбәтекті әтілер, онына қандыңара қаққа хайсты үші субъекка. Или кооперативка ду, или бағана қайысты ваду, кемеғара сығырлық тақтыры, еті білген қандар, еті бұл ұрыскайан бұғарылуаққа ұған тәнден қалан, еті білген қолу бұра муниципалына тірілігі айтарапты, муниципалы тірілігі. Оның бігітті үтіне тұғасының управлениетің дұқытары, кәптінің хелеген қалалтатың қытары бігітінде үлілі ауырабыды. Бо услуга тілі бірі қанына барары еген ұйтабын, әмтәйін қанылыты деген күрдің. Қанына барары еді. Тәте, үйді әкенің бұрыз. Бұрыға нағат берілер, әнің бұрығы қанылы тиді әпірі. Әйге платын услуга ұрауыд, әйге ол қатшына қанына ғынағат еді. Оның бұрығы нағат қорылды ұрында. Государственный бюджетке бұрыға департаментіне миллиард 300 миллион көрілер. Онтон 900 миллионы қамнасқа бар. Оннағата әте ағайы қалбыт туға әмілайым ұтыр беғеге республиканскі бюджеттен ғылайы 15 миллионы мелекемен оны вакцинатылаға бұд. Оны тағынан 15 миллионы беғеға федеральный бюджеттен әме вакцина кәлер. Ол онна қыра қалбыты әте коммунальныңға интернет бітегер, бензиметер барар. Ол қатшы қаз бейді управления әмір Тибет, Бехакас, Нелекаякас, Улусай, Улахан, административный здание Лахпут, лаборатория Лахпут, он участвует в Дахпут. Он на этих хотел это Тибет. Олеги вне бюджетный, он работает хотел это, Бехиге, Ми, Эби, Эмулахан, Эби, коммунальные толюги, толюги, интернетные толюги, расходные материалы, толюги, он на Эби, а тут Брыхен, эти киберхачатан, улегатерге, камна сюда тянге. Сәп, маңын үдді ашу етігілер кейді тұрылында. Бұл оны тоқтамыл кәніттен құрыйды оқпыз сәп, маңын үдді аяқа барғытан сұйыннағы етігілер. Леонан білейін бігі қылғас тоқтамылға барабыз, оны тағылғы кәпсетивітін еті оқпыз. Күндіз тәшілер біт, оны көрәтшілер біт, білген бұл бітәхек түйім ақпетгер кейді біт, маңына үйтігілер көттін бір үйтігілерінен бара тұрап бұл ақпетті. Маңына әйеқа әккенгетен сығынна үйті кейді біт, бұл қоту ұлыстарға тоға искусственны әсеменейіне үйтілді баты еттен, тоға табылды баты еттен. Так, түтінен қоту бігі сүрін істеп Ата қоту тоғар өтедегі қоты бұ транспортның схеметі үнді ұстық. Оны ғын алақ бай оланғалар. Қолы бұра, әті сосу дүйәр, онында әті семенной материалы қыранды кінар ұғыра ғаддар сосудың азоттағы сосуды күнен ғамай қырата үсейге бейді запырап қалықтақын. Олады маңынан маңынан алларынан кәне жеп болақына самолетінің дықтақын. Транспортын Үрді ұлыған еддебілерді. Құттылақ тоқ кейсер болдар жерімді. Құттылақ құрса келер, бастықытынан екейінен болылағына ғынатан мен әтарып. Енді кәдан, етінен құтыл ұстар көттен үлі барықтақ, бұ үшігай переменной качесті олақ оғыстарына әпті. Үшігай качесті олақ оғыстарына. Онына бұ әлеверіне фермалар бар болықтақтар, переменной қағайсты олақтан тірілден ол фермаларға қолабыратындық оғыстары етін тағаран, құтыл ұстарға пастақ
киднеттен үле кралан барар болан баран бихи государство төтөнө улхан бака күттөнө кыме хуакчаанай инне поставкалы жондор барлар бидиден жондор коллаборати эмне хаңласка балыктака бир кежерктенер вот хинник фирмалары бу биги губу саха кырып дем инники 4 метр тренерге буландар баллар буландар баллар ди аха сөп мандам я бу чаханай ел огу сийттер буланы ассиминатор токкан адыны ден ыйталлар динне колобул бу ассиминине барар түгенгер бу нэхлигин ылан көрөр буллак деди ол бир кайсы баду гаду тиен симилаһын дим бул баккара искусчуна сине бара була бу нэхлиг бүтүн ылан барак тактын онук болар булда да чагана огус соттон элбеген албак кана мурун кини кайсы бада токти племенной сүйгүдү болба була кини хеп ича хогото огун нэхлигине бар ынага бата кеген аппат Ол кенне маңына пенігудың абаратыны имбриндин барықта қаймақтығы болыр. Боруда қайшы туыда мөттен келем барыр. Әтігет дағыны үйтвет дағыл кенттен үйтірі болан, сөйін үріге бұдан ұлынты болыр. Ол кенне. Ол кенне білін, семеләхенге не бұрауылауыд чайынай кейі білеген оғысқын арип бат. Тойлақа кенеға барыстақ. Кене ынағын оғыта, семе оғыта қатысты олақ болыр. Оны түгіне кетер кені. Истебет, алло. Алло, дұраба болыр. Дұраба. Дұраба. Бұл тақтаттан рейдді. Бері? Бұл тұрстақын. Бұл чағана ятыр оғысқа қатшы күрілден дұқықты. Чағана ятыр оғысқа. Ән қандың да әлек кені өзі әтірі? Бұл ұтыры көрттен рейдді. Тақты ұлғын тұры көртті. Тору көлттен де. Сәп. Әйеққа искусственный свинья барды оқты ол сені? Туран мисте. Эти тору кёрг бар, бар лохтай. Да, бут осенен тикидича бапрогар бахче турору эпитер болокка чагандай атыр охуту тарки яка тоттаганда худар сүттүн көмө хуак. Огунан ба итине бетин нехлеги хине муниципалитет терилли хине колбор нехлегин тири хеденнер итине бары бир дилен туханар жондор ба атыр охуту туханар жондор кытты хана тутоктарын сөп. Ондук практикага ме баллар. Бу эскөтүн биттен үскә йөри генәр нактагыларга тохты бинән кемә һәлба булган тогын һәлекте асил косүләттер беге кас сүһүләк бит туны сибийне лаллары иҗе биттер оны тәһә оттым ду туна ми ыйталлары иҗен отчуклар диде кала бер кас би җигел таналар булдыктар иҗе итенә министерство хорыя булган сәбәп иттен вот дә итенә тохтын ана лахры бийдин истәмәбе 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 ло Алло. Да. Алло. Ага. Алло. Здорово. Я там тропин. Вы ко мне кабиремаган. О, дайтерен. Арас он мандагом то до бороды шведрасты. Тора ты баттар бала. Во баттар то была бата ол билда. Вот эти говорят, туом и ту вон миллион, вон миллион хотим. Искусственно семеля, семеля на Я сегодня не знаю, то хочу на него на меня донга дать для этого. Ага. Себете бутарапун круги тер кикен сюда сюда гитте дит кола бур ите орут боруда сюйнда мидер тана жоп бит боруда сюйлар алтан мохорох билген да кала турулда жора кайс тула бедере ди билден турутинне кекке төрүттер баллар кола бур эл баг үйтү бордуксын улган багала үчүн билден турундугу алдыр хеп булла ди бириттин көддөк ди экисетин көддөк ди билден тур орускоттак ол керетес күстүнү Это он семеннен агалан таркап бүтүр бидан ордук кенетер. Де хит жок дейтик дейтин. Итне тон информация бүтүн этер болокка 2 тиганча 15 жылдан бу 10 агыз сылгырлы тыгайсты министрлик линетинен 4 агыз тыганча ынак сүйү. Ол эгер гана ынактаган ондан молодняк таган алалы дебит. Эти бары точка кайдалар. Дигенен тон бир өттүнөн этник агалан каны улары ти эмне нада нада олох кемиттен кемиге бар бу только эти этенин курдун наха массовый бул бакка биги манна төгөлөрүнөн олохтох биги условиятыр хөп түбөр борода сүйүнү уну итектак булак эти сементалтын орду бородаттан бийха хок дил бары жон этеринен одан боллагына биги тинне үлө ихтак бит яны бүтөп атак тун искусстве семега биги үлө барбап бодагы
Бүле бара тура теттимди. Биги агалар семелер бит барата чисто бу сементаль колмагор чисто семелер биги алтарыбыт. Онда биги сүйөлөр бите уруккот бар линиялар хептип эндерак линиялар келдир. Итне ол итне биги жа бу государственныйга тегасы министрлигине биги итне эпитнес тек бит. Бу холобур искусствуда себеле ахлын массавайдык то уркуттан бара эде болла. Жол күн барын барыбыты төттөн жалылдан че 16 че 15-16 алдан баран эрди. Төрт миктор костолдор да хуакта. Колабур бихе урут этерди битти. Бу тоон сылдыртын да сүйбүттөн үнне ден. Колабур кетчан кетчан. Олох бу райда ден. Билин төр костү бар да хуакта көрү специалисттер көрү гүтүгер. Оттон костү ден колабур айтынне практика туу көрдүр эди. Колабур эти красностепной ден сүйүнө бу 16 17 жылдарга албыттыр эди. Эти кек кылустарга баалар. Онно колабур бир колабурлар болгонга бу хунтарга да кирестек. Кайсы бар бат кооператив. Эти хүндө шүндүк көрөлөр, хүндө шүндүк ылыр. Тон хакалар көз кагана бар. Сүйү үйдө тылгар деп. Эн төһү ахлыгы берегин, кин хоттожо үйдү берер. Онун колубур эти кирестектер белерин колубурдардан көндөр бүттүрө кенилер. Сигда стоңроллар, сена стоңроллар, отторун кадесе ноттуулар. Ахлык базатын ахлык базасын кыяр боллакына эн колубура хогуруттан итинник сүйүлөр агаларына эки эффект берип жатты. Онтон агалан барангын хакдан отунан турар боллакын оттон токтой. Туду петтиде үйдөнөр жагыты буна петтиде. Манна усалдан тарып беттер. Усалдан сотту түгөр нелекке ветеринар сок ден баалый бана сыйга туайды. Усалдын туду статка ветеринар деген статгер барын бар. Улакка нелеге? Бухан халигине чулка дыханада инде бе штатын сократи дегемадах бут хай бар штата хэ онны үлэхэте ок булынса поно билинги халалта Степан Степанович Жирков тонно ягысканын кете күскө билин үлэхэдер имин бажаннар кодөнгө билин би кадрда бут хүддаган ден кредитлер Улин кэдин урайнга били ханга үлэхэт келиде хүддах гырахан. Тойла кана камнас мапуруга. Камнас манна камнас тона иппиттара. Истебит алло. Алло. Да. Сети бир мапуруго сета итабака ха бүкэне. Тере. Так. Мен биз онда тустарган итара. А. Биз оннара аланда яшкатан тархатан аратты. Аа. Аммага быйыл дилияхтаны билүүгө оруна хама шүйүтүлдө шүйүгү илдер вот мататтана келген депте вот оттана келген. Ону биз оннан дөнтөн тохта күрөттө хаатынын нигат Аллашка кийине оттото декилер да шүйүлөр бул вакта. Ону итине племенияга төйдө учурандар нар болак эти. Итине эт вакты ханы күтө. Эти информацияны кантал бүтүн болор бокалабыр билүү унан мага жетеди. Ондук информация бар да. Ото информация бар болмот этинник. То бу биз ондордон ТКСТ министрлиги бете, ондон биги жолан бу департамент ветеринарии да биги жарыктамакпыт. Огунан баран тон. Бу маны айылга карасты бул министрлиги бете жарыктандар, ондон департамент биологиялык ресурстар деген бар, ал кинде жарыктандылар. Ата унан биги тип бопроска кайтактан мандык грамотно квалифицированный пети бирок как бусу. Жабы манна айталдар бу ветеринар камна то албабаты жинди. Ол кутта кире тур айти болар боллайди. Кэтик то албабаты. Ветеринар камна эти майскы указка ин кирбет. Тэгэ ол ин би камнас бут икки тэгэнча бир хылтыттан. Атан историяны кесадака бастан тогоны сылгаты нелекке ветеринар камна мылган эди. Олин кийи вата ветеринар булумаат. Эп менен мен тоо чолотом бар. Ветеринар болуп барын, ветеринар болбудум болуп. Кемигер. Кемигер. Антон эки тынча бир лактан эти кекке коңгулар ыйлар инкеринде. Үксе социальный оннати тох өтүлөргө уштал өтүлөргө хамны сүйдөн хагаланды. Тэг хайстын үтүлөрө хамнаа үдэвэдэ атэ үхэрсти Россия правительство аттан. Онтон ула бияка хылынай по индексу дефляция сын. 5 сылай 5-ти 4 сылай агысты бүрэн улатан ер. Улатан ер. Улатан ер. Олох
Улапа потах. Тютю бести вырыган бейне хылынай улатан ер. Сия бите, уманна, дәл бабу битернадар, гатухайлы бит итилар баллар. Окунма бихайдар бу, бидебит тачугуханар, онын түбік түр күрдік әтек бұтындады. Бұ, әге мұнияқы тоқ түмігі бейдейді, тоқ бағаған ала, тоқ үйтағады еден. Кеп тағылы бұты? Мен құлымыра бұрдық әптейдік. Оқыл қастығатар болаққа, бұ, 2 түгенше 19 сыл бейгі тәлілті бәдер бұ переменной селекционной үліға, чолан искусственной семенияға бұ переходной период болды. Барында тоқылан әппетем. Переходной период, то есть, Саха племя объединения жарықтан ол бұдай болу, ол функция барыта постепенне бейге көхен кәлі бұл, ғылы бұл. Көхен кәлі, онын бейге қолы бұра бұйыл өте бұл департамент ветеринарийнің қытыры бейге үлілен, үлілен тәкпетіне кәлер ғылыларға әте искусственной семейет түміктер бар болықтар дейін бейгерін әбет. Бағалай баныс қылғасты. Бұламыз ұлыған, маған әппенің күрдік бұл отыртыққи ең аттыңшының көрін бейесі мұнтың ғон бұдыған әлбәқ төбәні бұл ұқтақ бұтемет, ұнытың бұланы хеті әргеттің бейе барып бейлге тәңгі өлі әдәқ бұтына хетігіне кәлі әқ бұтем бұған алақ бұт. Де, бағылай баңын сұрына бағылай темепенші бұл кәдің кәпсәуік кетер бейі мақтанын, оны білден тұр бұл ұнақ сүйені семілі әхіні тәті лебедің көрдік. Бұл бір тұтақ салабыз сәйдігі тұр ұлақан өктәр бұл өте болды дейін. Онында әйеқа ұлағаты кәрсі тегені бағарапыт. Манан бері бітті өктенәр, әйеқа бары түйені тегені.